Lakhain kora throk Duarbagori MAC constituency angkang Kuru akengri Dolamara Bapuram Tokbi arong amei hongjai amei along kapaman pon ingdeng 12 kechok Lokhimon Sangha Soarlo Chingri Amei mesen pen kapachunpo. Ningkan isek Lokhimon Sangha Soarlo Chingri Amei atum pen katalon pon ningkan isek Lokhimon Sangha Soarlo Chingri Amei alamthepi masapso chini pon sinang. Soarlo atum mate pai atum aphan manpeng chipi pon ra kachinghon kacheraikom jongsi do pulote pirthe monit atum hemtun boche pen chenglok hamphang khei lapen longri ta paprang dunsi chingthur dun unji. Labangso alamthe kurusar Lokhon Ingti Hangsek ardi pisi soarlo atum angbong manpeng chipi seroisi kuru kethan pon aron akam an angri isivet mate chingripet nangji pu akemang pen kedamtang 2022 aningkan Matijong niphai 21 arni soarlo amei nangsengpikang. Sai angdeng ateng pen meiphi Samepi Rita Ingtipi kachepahempi pon amei along Samepi Usha Ingtipi pen ajok mei kepha alamthe lapen aluhi kapachini asai angdeng dengponlo. Bangso amei along aluhi sarpi aman pen Samepi Nirola Phangchopi, Karbi Anglong DC, ACS, Samepi Anima Killingpi, Samepi Kabin Ronghangpi lapen Samepi Moina Beypi atum pen chenglok penang an kethe keding atum lapen dhorom kroirapet atum nangchetongdunsi dhorom alamthe jumesen jumesen ardi dojot alam kachetongdun arat atum aphan thanponsi bangso amei mesen ingthir-et pen pachunpo. Duarbagori pen Rangsina Bey report, KAT News. Si pini nanglitum ladak kevang pen neliphan labangso alam nangkarju je neli ning ko-an ma ning charong chingsa ma pu. Neli nanglitum aphan chethanpo, nanglitum hoi pen je pini ingdeng 12 soarlo amei ningkan isek amei along nangchetongdun long ke neli ning charongpik lapen pini ladak nelitum kadokave ke-ongdung soarlo lapen korte atum lapen ingjir atum nangchetongdun along along pen lapen ladak theklonglo Arunachal pen anta ilitum angjir atum ladak an nangdun ko-an ning charong Dolamara havar la-an pini ladak ingsamri ingsamdim titi ahut pen ke sitame ar-om plup atomon ladak kevang lapen discipline katheklong ke ilitum laso songho porivar pen ke ilitum kecharli nangji do-o lapen kevangji arni ta ladak ilitum Dolamara havar lapen ahin ahin pen kevang angjir lapen akorte lapen soarlo amei kechepahemphu atum an aphan sita neli ahin ahin pen ahirjume hangpilo je ilitum soarlo ta ansose paprang nanglang, ilitum ahemtun jongsi papranglo pulotangte ilitum Karbi arat atum ta paprangpo. Lahenlo lapen laso atopic angbongsi pini nelitum kadokave chethan chimunglo, aru kevangji arni ke nelitum ansose soarlo atum ta ingtangpo pusi pini ladak pensi ining arlo chetokthiplo nelitum ke kadokave ta lahenlo. Ning charongpik. Non pen pini pen ke batai kethom lo, lapen ladak kevangji aphan kaita lason amei along nangchetongdun thema ladak songho porivar atum along nangchetongdun kaita ining kangsam thepik. Laso ining kangsam kethe pensi kaita neliphan alanglitum nanghang pulotangte kaita kevangji aphansi kaita ining lapen ining anta cheroktok ason je dam nangji, apor chelong nangpo dam nangji lapen ako putekanglo kevangji arni sitame neli nangchetongdunji. Ilitum methang ilitum Karbi ahomaj jongsi ilitum ingtang nangji pulotangte soarlo atum ta chepangtangthip nangji, soarlo atum chepangtanglo pulo ilitum Karbi ahomaj ta ingtangpo. To, media kelang arat kedo-an aphan nelitum Lokhimon Songho Soarlo Chingri Amei ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini nelitum ladak isi dovan longri angkang Bapuram Tokbi Lokhimon Ashram along ingdeng 12 Soarlo Chingri Amei ningkan isek ameipi pini nelitum ladak pedoponlo. Lasi pini amei kedopon along nelitum Karbi Anglong arat aso-arlo chingri chot kali, Biswanath, Kokila, Lakhimpur, lapusi akaprek angtan a-district pen sitame Lokhimon aphan kekroi aso-arlo kedo-an ke kuru aphan ning kachethe mate dhorom aphan kachinghon. Laso pini amei kebipon along nangchetongdun. Lasi ning arong lake nelitum kurusar kedo, kurusar kapingkhat, kurusar so-arlo aphan aman peng nangchipi, so-arlo atum paphrangdun nangji, labangso akemang pen nelitum aphan ning kedamtang ningkan 2012 pini arni si so-arlo chingri amei nangsengpilo. Labangso aso-arlo chingri amei nangsengpi pen nelitum non kedamtang aningkan an sitame mesen pen Arnam Lokhimon ahirjume pen nelitum lapusonsi chingrumpo ladak kuru akengri vang pen hirjume chohangsi nelitum do-an alam akam sitame kemesenji aphan chethan chepare mate pini amei along nelitum bidi sore sitame chepachoi. Athe kuru kemang ke lahelo, pei atum ke kaike sita paphrangdun onai, pei aphan jongsi kachinghon dolo, pei aphan jongsi man peng kachipi dolo pulo tangte aso asu akai mo kevangjilang sitame labangso akhei ke paphrangdun oji. Lasi esomar mesen nai mo kevangjilang arni pindeng thir nangji, elam eki thir nangji, mate strength mate jakong dun nangji, isi akhei kepathirji aphan pulo tangte apei atum mate so-arlo akhei atum abang, paso-arlo atum abang paphrangpik nangji. Lasi kuru akemang along nelitum pachetongdunsi pini nelitum kadokave Lokhimon Sangho so-arlo chingri amei atum keklem kadokave cherap chitu pen nelitum pini ladak 3000 anbak amei nelitum armu nelitum dak chetong pen pini mesen pen ning arong pen labangso asai nelitum pachunponlo. Pini labangso asai kepachunlo nangtum kopi asai si nangtum kedengponlo labangso? Nelitum kedengpon asai ke lahelo, non malom pirthe kahet chethang phlup mate kahet nonai ke la social media mate online kedam. So-arlo atum ilitum Karbi akhei atum ke hako pen ta kilu akhei. Lasi non laso social media along so-arlo atum kedun pen me heno chinidunde, Facebook kedun along pen so-arlo atum anong juno, athang juno lasonsi dolo. Lasi inut aso-arlo, banghini aso-arlo Facebook mate social media along jongsi anong juno dokok, akaheno dodunkoklo pulo tangte isi akhei mate isi so-arlo akhei aphan ke isi anong kejuno dak mate kaheno angthek lapusonsi klangdunrok titi. Lasi nelitum labangso step kedengpon ke lahelo, je social media dun-o nangne, mobile itum en nangji sitame isi kemesen positive kevanji aphansi itum mobile sitame en nangji. Lapen isi kenangsot ke lahelo, isi akhei mate isi akhei amumang araje ke pindeng. Pindeng pen language mate bhakha, elam eki. Lasi kuru kemang ke lahelo, pindeng chepavir nangne. Lasi non malom itum Karbi akhei, Karbi aso-arlo atum lapusonsi do. Methang apindeng pini pekok abang kachi-i abang ing-arving. Bang akhei pindeng along pen taho, konane achuridar taho, lapusonsi chi-idunbom amat methang akhei pindeng abang ke virrangrang asonsi do. Lasi nelitum akurusar kethan ke lapu helo, je methang apindeng kaike seta chingthang nangji. Nahok kedo, nahok kedam sitame methang apindeng chepaviri. Laso angthek sitame non pini ilitum Lokhimon adhorom aso-arlo atum chot kali, sopinso riso ejang an aphan sitame methang identity mane methang akhei apindeng angthek sitame nangpisi nelitum la sitame pachanponji aphan bor-ibomlo. Labangso amei along kopi chepatepon do. Athe methang adhorom jongsi thir nangji, eso esu aphan jongsi pachinipon nangji, me nangji pulo tangte labangso adhorom aputhak ke penang kenangsot alam an ke nelitum chinivek nangji. Angri jongsi do nangji pulo tangte kachini sitame itum angri isi si do nangpo. Laso akemang pen nelitum pini chesik sepin pen nelitum Lokhimon adhorom alamthe aputhak kachiniji aphan pura labangso kachepatepon padolo. Athe labangso aputhak jongsi kachepatepon dolo pulo tangte nelitum so-arlo atum tame kacharli ke dovekpo. Kacharli jongsi dolo pulo tangte kachini ke dovekpo. Laso akemang pensi nelitum labangso pini kachepate dhorom aputhak le chesik sepin pen lamthe kejai amei mane se heri.